Hello, hello. Chwla. Hello. Puilano tini chini koktwma thumnairokno belai kheno hambai, tei chini joto adong songno belai kheno hambai. Tini chini Ramchandraghat constituency bising khopjak chini joto lukurok belai kheno kha dujak. Tang hai khe sal kolokma romwi ADC village committee election khlaina hinwi nasingwi tongmani eba Honorable High Court ni bwkhaktwi chwngno ADC village committee election khlai di hinwi borok kaisa dagima tongmani. Phiyaba abono tini state government rok borokno je borok abono khlai riya khai je kebengwi tongmani, abo totally chini lukurokni injustice. Aboni bagwi tini chini Bubagrani naikol phang bai tei joto chini Tipra ni leader tei chini TW leader tei YTF leader joto adong songrok tini belai kheno kha dumani phunukna bagwi tini chini Honorable Governor no chwng koilai yapharnani bagwi chwng tini chini Podobil RD block ni bwkhago chwng himlai thangwi tongo. Chini oro logio tongo chini TWF Central Committee ni President borom gwnangjwk Swapna Debbarma, teibo tongo chini RC Block Committee ni Tipra Motha ni President borom gwnang Olindro Debbarma, teibo tongo chini RC YTF Block Committee ni President borom gwnang Interkishore Debbarma, teibo tongo chini joto Working President, Vice President, tei Secretary, tei joto leaders rok, tei joto chini Village Committee ni Monitoring Committee ni Chairman, Vice Chairman, joto leaders rok tini tongo o jaga o. Tang khe chwng lukuni khorang wngwi bwskango thansa ni khorang bai chwng chini lukurokni je manthai sokthai plus chini je permanent solution je Greater Tipraland swnamnani bagwi chwng joto khorang yachak laijak. O jorano tabuk chwng joto lukurok kha baksa phan baksa khlaiwi chwng je injustice wng tongmani, a injustice wngwi tongmani no chwng justice manani bagwi chwng joto kha baksa khorang tisalai tongo. Ani bagwi chwng tini lamno thangwi tongo chini Podobil RD block ni bhago. Hambai. Bwswk rok borok wngkha na tini o jaga o? Chini oro chwng chini target khe chwng chini 8000, oboni slai teibo chwng obo khlainani chwng target tongmani no, phiyaba tini o samung humung rok tabuk mai bornani jora, mai nangnani jora rok tongmani ba baksa nogo lumlai salai omo hai tongmani jora ba chwng main arrange khlaimani khe chwng 8000, oboni bwswk teibo borok phainai. Twini bagwi, lamani bagwi, thangnani bagwi, thinangni bagwi, dophani bagwi, school ni bagwi, college ni bagwi, office ni bagwi, lamani bagwi, thangnani bagwi, Greater Tipraland bagwi. O takhuk rok phaibai de. Thansani khorang yachak de. Bubagra ayuk lokthong. Bubagra ayuk lokthong. Bubagra ayuk lokthong. Tiprasa rok ayuk lokthong. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Si, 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 si. Rajya Sarkar thu, thu. Thu, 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 thu. Bethe Sarkar hai, hai. Hai, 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 hai. Bethe Sarkar thu, thu. Thu, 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 thu. Bethe Sarkar si, si. Si, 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 si. অতি সত্বর village committee নির্বাচন করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম। সংগ্রাম, সংগ্রাম। নইলে আন্দোলন। চলবে, চলবে। নইলে Tamni khe chini dophani joto hamkrai election wngkhai se o hamkrai phaio, aboni bagwino chwng tini kha dulaiwi chwng bono deputation chwng rilai tongo. Aboni bagwi chwng tini oro